Aku Ayu, anak dari lerengmu, lahir dari lumpur sawah dan nyala api dapur tua. Ayah ibuku seorang petani. Mereka mengajarkanku satu hal. Tanah itu bukan milikmu. Kau hanya penjaga sementara. Sampai waktu memanggilmu pulang. Ini dulu milik kami. Setiap butir berisi doa, keringat, dan air mata. Tapi sekarang padi gagal tumbuh, tanah mulai keras, air makin surut, dan anak-anak desa tumbuh tanpa akar. Mereka seperti daun gugur, terbang tanpa arah. Dulu, ayah sering mengajakku naik sampai ke batas hutan. Bukan petualang, tapi untuk belajar, mendengar. Gunung itu seperti ibu. Katanya, kalau ia mulai bicara, kau harus diam, dengarkan. Aku belajar dari sunyi, dari desir angin yang menyelusup daun bambu, dari retak kecil di batu, dari kabut pagi yang datang tanpa suara. Tapi sekarang tak ada lagi yang mendengar. Orang lebih suka suara alat berat daripada nyanyian burung. Lebih percaya survei tambang pasir daripada cerita rakyat. Aku melihat bapak-bapak dengan wajah keriput. Seharusnya menikmati masa tua, justru ikut berkubang dengan debu dan bising. Ladang tak lagi menjanjikan. Gunung yang dulu memberi kesuburan kini diambil paksa isinya.
bukan? Direnggut perlahan oleh tangan serakah. Setiap sendok agregat yang diangkat adalah kidung pilu bagi keseimbangan alam. Apa bedanya raja zaman dulu dan sekarang? Sama-sama menjanjikan tanah kepada yang berkuasa. Janji ditebar seperti bibit, tapi tak pernah ditanam. Aku juga dibohongi. Desaku, lahanku, masa depanku dibeli murah oleh tangan yang tak pernah kotor lumpur. Lalu mereka bilang, kamu terlalu puitis, Ayu. Dunia ini nyata, butuh uang, bukan cerita. Tapi aku tanya balik, apa gunanya uang kalau kau tak tahu dari mana asalmu? Cerita bukan hiasan. Cerita adalah kompas. Tanpa cerita, kita hanya berjalan dalam kabut. Lembu Suro, raksasa yang datang demi cinta, demi Sekartaji. Raja Kediri memberinya janji, tapi janji itu seperti banyak janji hari ini ditulis bukan untuk ditepati. Ia dibohongi, dihianati, dikubur di perut gunung. Dan sejak itu, Kelut menjadi penjaga luka. Dan aku jadi saksi bagaimana luka itu diwariskan. Ibuku pernah bilang, Sekartaji menangis setiap malam sejak Lembu Suro dikubur. Tangisnya jadi kabut menyelimuti lereng. Mungkin itu tangis semua yang dihianati. Aku pernah ingin pergi dari sini, kuliah di kota, jadi orang terdidik katanya. Tapi saat aku pulang, desaku tinggal setengah. Aku mulai menulis, menanam, mendongeng untuk anak-anak yang belum tahu mereka siapa. Membangun bukan dari beton, tapi dari kenangan. Karena kalau tanah ini harus hidup kembali, maka darah yang harus menyiraminya harus darah yang rela, bukan darah karena dusta. Aku tahu kau ingin bicara, tapi jangan dengan ledakan.
amarahmu, tapi mengubahnya jadi harapan. Kau dengar itu, Lembu Suro? Aku bukan keturunanmu, tapi aku pewaris janjimu. Kalau tak butuh darah lagi, ia butuh penjaga. Dan aku akan menjadi itu.